Բարեւ ձեզ, դարձեալ բարի եկաք։ Ինչ ըսեմ, ասկէ քանի մը տարի առաջ իտալական ֆիլմ մը դիտած ատեն, մէջէն մարդ մը այսպէս ըսաւ. «Ցաւալի է այն մարդը, որ յիշատակ չունի»։ Տարիներ է, գրեթէ 40 տարի կ'ըլլայ այս ֆիլմը ես տեսած եմ, եւ ամբողջ այս տարիները հաւատացած եմ, որ ճիշդ բան մը կ'ըսէ։ Անշուշտ տխուր յիշատակներ ամէն մարդ կ'ունենայ, բայց մարդուն ըսածը, բարի, անուշ, քնքուշ, յիշատակելի յիշատակներ, անոնց մասին կը խօսէր որ։ Հիմա իմ կեանքս, գրեթէ ամբողջ կեանքս ես անցուցած եմ յիշատակներով, շատ նոստալժիկ անձ մըն եմ։ Քանի մը երկրի մէջ պտտած եմ, ապրած եմ, բայց այս մանկութեանս յիշատակները բնաւ չեն ջնջուիր։ Ատեն-ատեն կինս նոյնիսկ վրաս կը խնդայ, կ'ըսէ որ դուն ու քու Գամիշլիդ, ասինչ ասքան յիշատակ ինչպէս կրնայ ըլլալ, ան մանկութեանդ մինչեւ 8 տարեկան ապրած ես հոն։ Կ'ըլլայ, իմ հետս աս ձեւով եղած է եւ շատ-շատ բախտաւոր կը զգամ ինքզինքս, որ գոնէ աս յիշատակները մնացած են։ Ըսեմ ալ, աս յիշատակները, ըսենք, եթէ նիւթի մը մասին կը խօսինք, որ այսպէս հինգ-վեց տեսակ յիշատակ չկայ նոյն նիւթէն։ Մէկական յիշատակներ են։ Կարծեմ ամբողջ կեանքիս մէջ ամենատպաւորիչ յիշատակները մէկ նիւթի մասին, անոնք մնացած են իմ։ Եւ ինչպէս կ'ըլլան, առօրեայ կեանքիս մէջ ապրածս ժամանակ, աս յիշատակները յաճախ կու գան։ Ըսենք, քոմփիւթըրին վրայ կ'աշխատիմ կամ նկար կը քաշեմ կոր, կամ տունը նստած եմ, կամ ֆիլմ մը կը դիտեմ, կը կարդամ, ինչ կ'եփեմ, աս յիշատակները այսպէս, անգլերէնով flashback կ'ըսեն։ Այսպէս մէկ երկվայրկեան մը մէջ կու գան, կը զգամ որ ապրած եմ, գիտեմ որ ապրած եմ աս բանը, յիշատակը։ So, կը հաւատամ աս յիշատակներուն։ Ասոնց մասին գրելն ալ, այսպէս ինքզինքիս կը համոզեմ, որ կրնայ ըլլալ սխալ բաներ կան մէջը, բայց դժբախտաբար ասի է իմ յիշածս։ Ըսենք, իրականութիւնները կրնայ ըլլալ ուրիշները, որ հոն եղած են այն օրը կամ տեսած են այս յիշատակները, որ ես ապրած եմ, իմ նկարագրածս կրնայ տարբեր ըլլալ ուրիշներէն, բայց սուտ չեմ խօսիր, ասոնք են իմ բաներս։ Հիմա մէկ հատ այսպէս flashback մը, որ շատ միշտ յաճախ կու գայ, եւ տօնակատարութիւններու հետ կախում ունի։ Այսպէս ըսեմ, պզտիկ տղայ մըն եմ, կարելի 4 տարեկան, եւ երկու եղբայրներս, սիրելի եղբայրներս, Կարպիսը եւ Հրաչը, ինծի քաղաքի կողմը տարած են, գիտեմ, պապայիս խանութէն քիչ մը հեռու էր, ետեւի թաղերն էին, շուկայի կողմը։ Հոն աս Սապունճեան անունով եղբայրներ կային, Մարտիրոսը եւ մորցը Յակոբը, Սապունճեանները։ Ասոնք խանութ մը ունէին։ Ասչափ միայն կը յիշեմ։ Խանութի մը առջեւ եմ, աս երկու եղբայրները մեծ մարդիկ էին։ Աստիճանին վրայ կեցած են կամ մուտքին, եւ իրենց ետեւը այսպէս անչափ խճողուած, լեցուած խանութ մըն է, որ փայլուն, փայլստուն, գոյնաւոր, ամէնը սելոֆեններով, նապաստակներ, խորոզներ, ինչ ըսեմ, ճուտիկներ, դրամներ, դրամներու պէս, ամէնը ոսկեգոյն, կարմիր, կանաչ, այսպէս, շաքարի խանութի պէս բան մըն էր։ Ամէնը կախուած առաստաղէն եւ սեղաններու վրայ այսպէս լեփ լեցուն շաքարներ, մաքարներ։ Ասի կը յիշեմ, այնպէս ուրախութեամբ մը եւ կը յիշեմ, Յակոբն էր կարծեմ, աւելի կարճ հատն էր, այո, ինծի ըսաւ, Ego vos Deus, Deus կ'ըսէին մեր չոճուխներուն, ego քզի բան մեծցնեմ, դիս ինչ մնի տամ քզի, ադի քրանակերտինով ըսել է, եկուր հոս, բզդիկ տղա, նայիր ինչ քեզի պիտի տամ, եւ կը յիշեմ ինձի հրամցուցին բաներ, շաքարեղէն, այս տեսակ բաներ, անչափ միայն, վերջ։ Եթէ թատերախաղ է, արդէն վերջացաւ։ Հիմա աս նկարը որ քաշած եմ, աս յիշատակն է, որ միտքիս մէջ եկաւ, աս բալոնները եւ բզդիկները խաղցած ատենին։ Մեր տօնակատարութիւններուն աս ձեւով անուշ ատմոսֆեր մը, ամբիանս մը կար միշտ, մանաւանդ մանկութեանս մէջը, եւ մանկութեանս աս տօնակատարութիւններու յիշատակները քիչ մըն ալ խառնուած են Պէյրութի հետ, քանի Պէյրութի մէջ ալ փոքր էի։ Ուրեմն, Զատկուայ շրջան, ինչ մեծ ուրախութիւն էր, դպրոց վերջանար, ամբողջ շաբաթը ամէն օր եկեղեցին մէջ բաներ մը կար ըլլալու, ճրագալոյց կար, մեռելոց կար, Զատիկը, Ծաղկազարդը կար, մենք ալ բզդիկներս միշտ եկեղեցի բակը կը խաղայինք, ես, քուզաններս, եւ եկեղեցի բաւական կը մտնէինք, կ'ելլէինք, կը մտնէինք, կ'ելլէինք, բայց բակը կը խաղայինք։ Դաս մաս չկար, ազատութիւն էր։ Աղուոր հագուիլ, գիտեմ որ Զատկուայ, Կաղանդի ժամանակ, ոյ մէկ տօնակատարութեան ժամանակ, մեր ծնողները միշտ մեզի շուկայ կը տանէին եւ բան կ'ընէին, կամ կօշիկ, կամ ժիլէ մը, կամ շապիկ մը կը գնէին, անպայման ասի նուէր էր։ Եւ Զատկուայ ժամանակ ամենամեծ բանը, անուշութիւնը, հաւկթախաղն էր։ Հաւկիթները պիտի գունաւորէին, նենեները կ'ընէին, մայրս չէ, բայց նենես կ'ընէր, նորէն վերջին նենես պիտի ըսեմ։ Եւ մենք ան հաւկիթները երկրորդ առտու, այսինքն Զատկուայ առտու, փողոց կ'իջնայինք, միւս տղոց հետ հաւկթախաղ կ'ընէինք։ Անշուշտ շատ բախտաւոր չէի, միշտ կը կորսնցնէի հաւկիթներս, բայց ատեն-ատեն կար, որ մի քանի հատ կը շահէի եւ գրպանս կը դնէի։ Անոնք եւ չորակները ամէն օր անով կ'ուտէինք, անով կը կշտանայինք, արդէն կերակուրի տեղ չէր մնար։ Մեծ ուրախութիւն էր աղուոր հագուած շքուած, իսկ հաւկթախաղը վերջանալէն վերջ եկեղեցի երթալ, քիչ մը խաղալ, ասի անի, կար նաեւ, կը յիշեմ հօրս, մեծ հօրս տունը, այսինքն Խաչատուր տետէիս, վերջին նենեիս տունը, հոյրեր կ'ըլլային, հայրս ալ մեծ տղանին էր, չորս եղբայր էին, հինգ եղբայր էին, բայց հայրս միշտ հոն պէտք էր ըլլար, քանի մեծ հոյրեր էին։ Հոյրերը ըսեմ, սուրիանի կար, հայ կար, քիւլտանիները կային, աշուրիները կային, քիւրտերը կային, մուսլուման արաբներ կային։ Ասոնք ամէնը, ալ Խամիշլին ան տեսակ տեղ մըն էր, որ մենք իրենց տօնակատարութիւններուն կ'երթայինք, մենք ըսածս մեր մեծերը, իրենք ալ մեր հատերուն կու գային, կը շնորհաւորէին։ Հիմա աս բաներուն, այս օրը, Զատկուայ օրը, օրինակ, մեծ բան մըն էր աս, երթալ, մասնաւոր տունը այցելել, տետէիս տունը, որպէսզի ան հոյրերէն մէկը կարելի մեզի տեսնար կամ աչքը զարնէինք նէ, մեզի պիտի կանչէր եւ քովը երթայինք նէ, ամչկոտ, ամչկոտ, անշուշտ, մեզի փայլուն բան կու տային, դրամ, լիրա, մեծ բան մըն էր, ան լիրայով ինչեր կրնայիր առնել 1 լիրայով։ Ասոնք պզտիկ-պզտիկ յիշատակներ են, բայց ամէնը միասին դնես նէ, ուրիշ բաներ կը սկսիս յիշել։ Օրինակ, ֆիլմ, Զատկուայ օրը հագուած շքուած ան աղուոր նոր կօշիկներով պիտի երթայինք սինեմա մտնայինք։ Նոյն ֆիլմերն էին, որ տեսած էինք արդէն, ինչպէս կ'ըսեն, յատուկ այն օրը նորէն կը ցցնէինք, քանի շատ հռչակաւոր ֆիլմեր կ'ըլլային, ըսենք, Հերքուլիսի ֆիլմեր կամ Յիսուսի խաչուիլը կամ այսպէս ակսիոն ֆիլմեր կ'ըլլային եւ կ'երթայինք կէսօրէ վերջ մաթինէները։ Այս Զատիկը մէկ կողմ, ըսեմ թէ ասի շատ կարեւոր է, Պոլիս գալէս ի վեր, քանի ես հայ գաղութը բաւական կը նկարեմ, մեր արարողութիւնները եւ եկեղեցական ռիտուելները, հիմա առաջին ճրագալոյսը որ տեսայ հոս, Պոլիսի մէջ, Ֆերիքոյի մէջ, միտքիս մէջ այսպէս բան մը եկաւ, ըսի, ծօ մենք ճրագալոյս մենք Գամիշլի ալ ունէինք, քանի կը յիշեմ մենք, օր մը կէսօրէ վերջ մը կը յիշեմ ուշ ատեն, գրեթէ մթննալու վրայ, մոմերով մենք տուն դարձանք, ես, Ծովիկը քուզանս, Մատլենը իր քոյրը Լուսինը, Աչոն, միւս քուզաններս, ամէնքս միասին խանդավառ, խանդավառ այն մոմերը բռնելով տուն գացինք։ Եւ վրան ալ այսպէս մեր այսպէս կապեր ունէինք երկու գոյնով, կարմիր եւ սեւ էր կամ կարմիր եւ ճերմակ, հոս կը կապէին, կապած էինք։ Ան ալ կ'ըսէին, որ օձերէն եւ ագռաւներէն բան կ'ընէ, քեզի հեռու կը պահէ։ Պոլիս գալով ահագին բաներ կայ, որ վերյիշելու սկսայ, որ մոռցած կ'ըլլայի, Կաղանդի բաները, օրինակ, ռիտուելները, բաները, որ ան ուրախութիւնը, պզտիկները առնել, շոփինգ երթալ, առեւտուրի երթալ, ամէն տեղ լեցուն խճողուած։ Մեր մայրերը, Գամիշլի ալ ըլլայ, Պէյրութ ալ կը յիշեմ, մինչեւ Պէյրութ, մեզի կօշիկ գնելու կը տանէին, այնքան ահռելի կացութիւն էր, որ մեզի համար, ես ու քոյրս պզտիկ էինք, իլլա կօշիկ պէտք էր գնէին մեզի։ Եւ անչափ մեր դժուարին կու գար, որ վերջաւորութեան, օքէյ, եղաւ կ'ըսէինք, բայց միշտ կօշիկները պզտիկ կ'ըլլային։ Եւ անոր վրայ երկրորդ, երրորդ օրը, երբ որ ոտքերնիս կը կարմրէր կօշիկին երեսը, մամանիս կը բարկանար մեզի, որ ծօ նորէն բան, նեղ կօշիկ առեր ես, բան չունէինք, ուրիշ ձեւ մը չկար։ Իսկ Կաղանդի ժամանակ, ըսեմ, աս շատ լաւ կը յիշեմ, ամբողջ առտուն եւ կէսօրը Վերժին ննայիս, Խաչատուր տետէիս տունը զարդարեցինք ժապաւէններով, բաներով, բալոններով։ Իրիկուայ դէմ, որ ամբողջ ընտանիքները, հինգ եղբայրները, ըսենք, կամ չորսը այն ժամանակ, որ հոն էին, ամէն ընտանիքներով հաւաքուեցանք, ամէն պզտիկները, բաները։ Մէկ ռիտուել մը կար կամ մէկ բան մը կար, որ միտքս մնացած է։ Նենես, երբ որ մտնայինք իր տունը, ամէն չոջուխները միասին, պզտիկները միասին, մեզի կը կանչէր, այսպէս գոգնոց մը ունէր, գոգնոցին մէջէն պզտիկ մետալ տուփ մը կը հանէր։ Բռնոթիլ կ'ըսէին ասոր։ Կը բանար, ամէն մէկուս պզտիկ այսպէս փունջ մը կու տար, կ'ըսէր՝ «Քիթերնիդ քաշեցէք ու շուտ մը տետէին վազեցէք», կ'ըսէր։ Տետէս միւս սենեակը կ'ըլլար կամ խոհանոցը կ'ըլլար։ Մենք անի քաշելով շունչերնիս բռնած, կ'երթայինք մինչեւ տետէին քով, բարեւ ըսելուն պէս յափշումը կ'ընէինք, որ եւ ինք անշուշտ գիտէր ինչ կ'ընենք, որ նենես ալ գիտէր, իրենք համաձայնած կ'ըլլային։ Մեզի ամէն մէկերնուս փայլուն, նորէն մէկ ոսկի կու տար, որ ապրիք, Կաղանդի գիշերը առաջին յափշում ընող դուք էք, բրունտ գացողը։ Այս ձեւով բաներ կար, գիշերն ալ վերջաւորութեան նուէր մուէր չկար, օրինակ, հագուած շքուած անուշ, ամենաշատ նարինջներ, մանտարիններ, այս տեսակ պտուղին, Թուրքիայէն եկած կը յիշեմ, պաստըխ կ'ըսէին, ինչ կ'ըսեն, չոր պտուղներ կու գային այսպէս փաքեթներով, բայց ամենասիրածս պաստիխն էր, որ հոս պասթել կ'ըսեն կարծեմ, անոնք օրինակ կը տրուէին եւ վերջն ալ Յովսէփ հօրեղբայրս, որ ըսածիս պէս բան էր, շատ մոտերն մէկն էր, անի իլլա բան պայթուցիկներ բան կ'ընէր։ Մէկ կաղանդ կը յիշեմ, դուրս հանեց բոլոր մեր պզտիկները եւ դուրսը փողոցը ամէն ան պայթուցիկները վառեց եւ օդին մէջ պայթեցան, այնպէս մեծ ուրախութիւն մըն էր որ բան։ Ասոնք ամէնը մէկ-մէկ կը յիշեմ, բայց չեմ կրնար ըսել, որ աս պայթուցիկները ուրիշ տարի մըն ալ տեսած եմ կամ զարդեղէնները կամ պաստեղները։ Ասես մէկ-մէկ հատիկ յիշատակներ են։ Բոլոր աս յիշատակներն ալ, երբ որ կամերան ձեռքս կ'առնեմ եւ կը նայիմ, կարծես թէ աս յիշատակները վերապրելու առիթ մը կը փորձեմ ստեղծել ինքզինքիս։ Եւ այսպէս կը շարունակուի։